Hola hermano, hermana que hoy buscas refugio en la fe. Bienvenido a este momento sagrado donde San Benito, el poderoso rompedor de cadenas espirituales y purificador de almas atribuladas, se hace presente para escuchar tu corazón. Este gran santo, conocido como el escudo contra las fuerzas oscuras, ve claramente las batallas invisibles que estás librando en este momento de tu vida. Sé que tal vez has sentido ese peso inexplicable sobre tus hombros, como si una sombra te siguiera a cada paso. Quizás has experimentado esa sensación de que por más que te esfuerzas, los problemas se multiplican sin razón. O tal vez has notado cómo la tristeza y la desesperanza se han convertido en tus compañeras silenciosas sin que puedas explicar por qué. En este preciso instante, San Benito ya está extendiendo su manto protector sobre ti. Le invito a que abramos juntos nuestro corazón en esta poderosa oración, porque a través de ella las cadenas invisibles comenzarán a romperse y la luz divina purificará cada rincón de tu existencia. Como nos recuerda el Salmo 91, versículo 1 al 3. El que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Diré yo a Jehová, esperanza mía y castillo mío, mi Dios en quien confiaré. Él te librará del lazo del cazador, de la peste destructora. Así como estas palabras nos hablan de protección divina, San Benito será ese escudo que te resguardará de todo mal y quebrará cualquier maldición que esté afectando tu camino. Escribe en los comentarios: San Benito, rompe las cadenas que me atan y prepárate para experimentar una profunda liberación espiritual. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga tu reino. Hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. El pan nuestro de cada día, dánoslo hoy. Y perdónanos nuestras deudas, como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Y no nos metas en tentación, mas líbranos del mal, porque tuyo es el reino, el poder y la gloria, por todos los siglos. Amén. Glorioso San Benito, hoy me postro ante ti con el corazón abierto y el alma necesitada de tu poderosa intercesión. Tú que fuiste elegido por Dios para combatir las fuerzas del mal, que con tu medalla sagrada has protegido a tantos fieles a lo largo de los siglos, escucha mi súplica en este día. Vengo a ti cargando el peso de situaciones inexplicables en mi vida. Esos obstáculos que parecen surgir de la nada, esas puertas que se cierran sin motivo aparente, esa sensación de que algo invisible me detiene y me impide avanzar. San Benito, tú que conoces las artimañas del enemigo, ayúdame a discernir si hay alguna fuerza negativa operando en mi existencia. Con tu poderosa intercesión, te pido que rompas todo yugo de maldición que pueda estar afectando mi vida, ya sea que provenga de palabras pronunciadas contra mí, de envidias silenciosas, de trabajos de oscuridad o incluso de errores propios que hayan abierto puertas a lo negativo. Con tu cruz bendita, destruye todo aquello que no provenga del amor de Dios. San Benito, tú que viviste en una época de grandes desafíos espirituales, cuando las antiguas creencias paganas aún tenían fuerza, enséñame a reconocer las manifestaciones del mal en mi vida cotidiana. Dame la sabiduría para identificar cuando algo no proviene de la luz divina y el valor para enfrentarlo con la fuerza de la fe. Limpia mi hogar de toda energía negativa. Que los 4 rincones de mi casa queden protegidos por tu medalla bendita. Que ninguna fuerza oscura pueda traspasar mis umbrales. Que mi espacio se convierta en un refugio de paz y armonía donde solo habite la presencia de Dios. Purifica también mis relaciones. Si hay personas que conscientemente o sin saberlo han traído negatividad a mi vida, te pido que intervengas, no para alejarlas, sino para transformar esos vínculos en fuentes de bendición.
Y si hay relaciones que deben terminar porque dañan mi espíritu, dame el discernimiento para reconocerlo y la fortaleza para actuar. San Benito, tú que conoces el poder de la oración constante, acompáñame en este camino de liberación. Enséñame que la verdadera batalla no se libra contra personas de carne y hueso, sino contra poderes y fuerzas espirituales. Ayúdame a comprender que nuestra lucha requiere armas espirituales, la oración, la fe inquebrantable y una vida virtuosa. Intercede por mí ante el trono de Dios, para que mi mente quede libre de pensamientos negativos y autodestructivos. Esos pensamientos que me susurran que no valgo, que no puedo, que no merezco. Esos pensamientos que parecen míos, pero que en realidad son semillas plantadas por el enemigo para destruir mi confianza y mi paz. Con tu báculo de pastor, golpea y destruye todo lazo invisible que me ate a experiencias dolorosas del pasado. Esas heridas que, aunque viejas, siguen sangrando en lo profundo de mi ser, esos recuerdos que el maligno utiliza para mantenerme cautivo en el dolor y el resentimiento. Córtalos de raíz para que pueda caminar libre hacia mi destino divino. Por tu intercesión, que toda maldición generacional sea quebrantada ahora mismo. Esos patrones de enfermedad, pobreza, adicción o fracaso que parecen repetirse en mi familia generación tras generación. Que la sangre de Cristo lave esas cadenas invisibles y que yo me convierta en un canal de bendición para los míos. San Benito, tú que enfrentaste al demonio cara a cara y lo venciste con el poder de la cruz, enséñame a no temer. Muéstrame que cuando estamos revestidos de la armadura de Dios, las fuerzas del mal huyen despavoridas. Infunde en mí esa certeza inquebrantable de que el mal nunca tendrá la última palabra en mi historia. Poderoso protector, que tu medalla bendita se convierta en un escudo invisible que me acompañe a donde quiera que vaya. Que sus símbolos sagrados y sus poderosas iniciales alejen de mí todo mal. Que las palabras Vade Retro, Satana, resuenen como un trueno cuando las fuerzas oscuras intenten acercarse a mi vida. San Benito, hazme comprender que la verdadera liberación comienza con mi propia conversión. Que no puedo pedir protección mientras albergo odio o deseos de venganza. Ayúdame a perdonar a quienes me han herido, incluso a aquellos que pudieran haberme causado daño a través de prácticas oscuras. Enséñame que el perdón es la llave que abre las puertas de mi propia prisión. Te pido que limpies mi mente de toda influencia negativa. Que mis pensamientos sean claros y luminosos, inspirados por el Espíritu Santo y no contaminados por las tinieblas. Que pueda discernir entre lo que proviene de Dios y lo que proviene del engaño. Dame la capacidad de reconocer las mentiras sutiles que intentan apartarme del camino correcto. Escribe ahora mismo en los comentarios: San Benito, purifica mi camino y rompe toda atadura, para que esta oración comience a manifestarse en tu vida con mayor poder. Intercede para que mi corazón sea purificado de todo resentimiento y amargura. Esos venenos del alma que el enemigo utiliza como anclas para mantenerme atado a lo negativo. Que mi corazón sea como un jardín donde solo florezcan sentimientos que me acerquen a Dios. El amor, la compasión, la gratitud y la esperanza. San Benito, tú que fuiste maestro de tantos monjes, enséñame a vivir una disciplina espiritual que me proteja. Muéstrame cómo la constancia en la oración, la lectura de la palabra de Dios y los sacramentos construyen un muro de protección a mi alrededor. Ayúdame a comprender que mi mejor defensa es una vida de intimidad con Dios. Te suplico que intercedas por mi familia, que cada uno de mis seres queridos quede bajo tu protección especial. Si alguna maldición o influencia negativa ha afectado a mi linaje familiar, que hoy quede rota por completo.
que desde este momento en adelante solo las bendiciones de Dios fluyan de generación en mi familia. Glorioso San Benito, con tu intercesión, que mi trabajo y mis proyectos queden limpios de toda interferencia negativa. Que aquello que he emprendido con esfuerzo y honestidad no sea saboteado por fuerzas oscuras. Que mi creatividad y mis talentos fluyan libremente, sin bloqueos inexplicables, para dar gloria a Dios a través de mis obras. Por tu poderosa mediación, que mi salud física y emocional sea restaurada. Si algún mal ha sido dirigido para dañar mi cuerpo o mi mente, que hoy sea disuelto completamente, que cada célula de mi ser vibre con la energía de la vida divina, que mi sistema inmunológico se fortalezca contra todo ataque, tanto visible como invisible. San Benito, tú que venciste las tentaciones del desierto, ayúdame a identificar mis propias debilidades, esas grietas por donde el mal puede infiltrarse en mi vida. Dame la humildad para reconocerlas y la fortaleza para trabajar en ellas. Enséñame que la soberbia es la puerta de entrada para muchos males y que la humildad es nuestro escudo más poderoso. Intercede para que mis sueños sean purificados. Que mientras duermo, mi subconsciente quede protegido de toda influencia negativa. Que no sea vulnerable a ataques espirituales durante el descanso, que al despertar cada mañana me sienta renovado y lleno de la paz que solo Dios puede dar. San Benito, que por tu intercesión mi pasado quede sanado. Esos momentos en que, por ignorancia o debilidad, pude haber abierto puertas a lo negativo. Esas decisiones equivocadas que pudieron haberme expuesto a influencias dañinas. Que la misericordia de Dios las cubra por completo y que esas puertas queden cerradas para siempre. Te pido que mi intuición espiritual sea agudizada, que pueda percibir con claridad cuando algo o alguien no trae la paz de Dios, no para juzgar, sino para protegerme y evitar caer en trampas sutiles. Dame ese discernimiento espiritual que te permitió reconocer al maligno, incluso cuando se presentaba disfrazado de luz. Glorioso protector, por tu intercesión, que mis palabras sean purificadas. Que no pronuncie maldiciones inconscientes sobre mí mismo o sobre otros. Enséñame el poder que tienen las palabras y cómo pueden convertirse en bendiciones o en cadenas. Que mi lengua solo sea instrumento de verdad, aliento y sanación. San Benito, tú que conoces las estrategias del enemigo, ayúdame a romper todo pacto inconsciente que pudiera haberme atado a lo negativo. Esos momentos en que, sin saberlo, pude haber dado permiso a fuerzas oscuras para influir en mi vida. Que esos pactos queden anulados por la sangre de Cristo y por tu poderosa intercesión. Intercede para que mis espacios de trabajo y estudio queden limpios de toda envidia y negatividad. Que donde otros puedan desear mi fracaso, Dios multiplique mi éxito. Que donde haya competencia desleal, la justicia divina prevalezca. Que mi presencia lleve luz a esos ambientes y no sea contaminada por la oscuridad que pueda existir allí. San Benito, por tu mediación, que mis finanzas sean liberadas de toda maldición de escasez y pobreza. Si algún bloqueo invisible ha impedido que la prosperidad fluya en mi vida, que hoy quede destruido. No para acumular riquezas egoístamente, sino para tener lo suficiente y poder compartir con generosidad. Te suplico que mi mente quede libre de pensamientos obsesivos y patrones negativos que se repiten sin cesar. Esos círculos viciosos que me atrapan y me impiden avanzar. Esos temores irracionales que parecen tener vida propia. Rómpelos con tu báculo de autoridad espiritual para que pueda pensar con claridad y esperanza. San Benito, tú que fundaste comunidades de luz en tiempos de oscuridad, ayúdame a rodearme de personas que me acerquen a Dios.
Que mis amistades y relaciones sean fuentes de crecimiento espiritual y no cadenas que me aten a lo negativo. Dame el valor para alejarme de vínculos tóxicos que drenan mi energía y dañan mi alma. Intercede para que mi fe sea fortalecida, que las dudas sembradas por el enemigo no encuentren terreno fértil en mi corazón, que en los momentos de prueba, cuando no vea la mano de Dios obrando, pueda aferrarme a la certeza de su amor y su poder. Enséñame que la fe inquebrantable es el mayor escudo contra las maldiciones. San Benito, te pido que mi capacidad de discernimiento sea agudizada, que pueda ver más allá de las apariencias y reconocer las verdaderas intenciones de quienes me rodean. No para volverme desconfiado, sino para ser prudente y no exponer mi corazón a quienes podrían dañarlo intencionalmente. Por tu poderosa intercesión, que todo trabajo de brujería, hechicería, magia negra o cualquier práctica oscura dirigida contra mí o mis seres queridos quede completamente anulado. Que esas fuerzas se vuelvan contra sí mismas y se disuelvan en la nada. Que la luz de Cristo resplandezca con tal intensidad que ninguna oscuridad pueda permanecer en mi entorno. San Benito, ayúdame a comprender que la mejor protección es una vida virtuosa, que mientras más me acerque a Dios a través de la oración, los sacramentos y las buenas obras, menos poder tendrán sobre mí las fuerzas del mal. Enséñame que la santidad es la armadura más poderosa contra todo tipo de maldición. Te suplico que intercedas para que mi sensibilidad espiritual sea purificada, que pueda percibir la presencia de Dios en mi vida cotidiana y no sea engañado por falsas manifestaciones. Dame ese don de discernimiento de espíritus que te permitió reconocer cuando una experiencia venía de Dios y cuando era un engaño del adversario. San Benito, por tu mediación, que mi voluntad sea fortalecida, que pueda resistir las tentaciones que me llevarían a abrir puertas a lo negativo en mi vida. Dame la firmeza para decir no a todo aquello que, aunque aparentemente inofensivo, podría convertirse en una entrada para fuerzas dañinas. Intercede para que mi pasado quede redimido. Esos errores que cometí por ignorancia o debilidad y que pudieron haberme expuesto a influencias negativas. Que la misericordia de Dios los transforme en testimonio de su poder salvador. Que donde hubo oscuridad, ahora resplandezca su luz con mayor intensidad. San Benito, tú que combatiste la idolatría de tu tiempo, ayúdame a identificar los ídolos sutiles de mi vida, esas personas, posesiones o ambiciones a las que he dado un lugar que solo le corresponde a Dios. Enséñame que esos falsos dioses no solo me alejan del Creador, sino que también me exponen a influencias dañinas. Te pido que mi hogar se convierta en un santuario inexpugnable para las fuerzas del mal. Que cada habitación quede impregnada de la presencia divina. Que el ambiente de mi casa sea tan lleno de paz y amor que cualquier negatividad se sienta incómoda y huya de inmediato. Que sea un refugio donde mi familia y yo podamos descansar sin temor. San Benito, por tu intercesión, que mis sueños para el futuro sean purificados. Que mis metas y aspiraciones estén alineadas con la voluntad divina y no sean producto de la vanidad o la ambición desmedida. Ayúdame a construir un futuro sobre la roca firme de los valores evangélicos y no sobre la arena movediza de los deseos mundanos. Intercede para que mi identidad más profunda sea restaurada, que pueda reconocerme como hijo amado de Dios, creado a su imagen y semejanza. Que las mentiras que el enemigo ha susurrado sobre quién soy queden silenciadas para siempre. Que mi valor no dependa de logros externos, sino de mi dignidad innata como criatura divina. San Benito, tú que experimentaste la paz del desierto, ayúdame a encontrar momentos de silencio y soledad en medio del ruido del mundo. Enséñame que en ese silencio puedo escuchar la voz de Dios
y fortalecer mi espíritu contra las influencias negativas. Muéstrame cómo el recogimiento interior es un escudo contra las distracciones que podrían debilitar mi fe. Te suplico que intercedas por aquellos que, consciente o inconscientemente, han dirigido energías negativas hacia mí, no para que sean castigados, sino para que sus corazones sean transformados por la gracia divina. Que donde hubo intención de dañar, ahora surja el deseo de bendecir. Muéstrame así el poder redentor del amor cristiano. San Benito, por tu poderosa mediación, que todo objeto, amuleto o talismán que haya sido utilizado para canalizar maldiciones hacia mí pierda completamente su poder. Que esos instrumentos de oscuridad se conviertan en testigos mudos de la victoria de la luz. Que su influencia negativa quede totalmente anulada por la fuerza de tu intercesión. Intercede para que mi memoria sea sanada. Esos recuerdos dolorosos que el enemigo utiliza como ganchos para mantenerme atado al pasado. Esas experiencias traumáticas que se convierten en grietas por donde la negatividad se filtra en mi presente. Que la luz sanadora de Cristo ilumine esos rincones oscuros de mi historia personal. San Benito, ayúdame a comprender que la verdadera libertad solo se encuentra en Cristo. Que ninguna práctica esotérica, ningún ritual alternativo, ninguna filosofía nueva puede ofrecerme la protección y la paz que solo viene de Dios. Enséñame a mantenerme firme en la fe tradicional que has defendido con tu vida y tus milagros. Te pido que mi capacidad de amar sea purificada, que pueda amar como Dios ama, sin condiciones y sin esperar retribución. Ayúdame a entender que el amor verdadero es la fuerza más poderosa contra toda maldición, pues donde hay amor genuino, la oscuridad no puede permanecer. San Benito, por tu intercesión, que mi cuerpo físico quede libre de toda influencia negativa. Si algún mal ha sido dirigido para causar enfermedad o debilidad en mi organismo, que hoy quede completamente neutralizado. Que cada órgano, cada sistema, cada célula vibre con la energía vital que proviene del Creador. Intercede para que mi sueño nocturno sea protegido. Que las horas de descanso se conviertan en momentos de renovación espiritual y no en oportunidades para ataques o influencias dañinas. Que al cerrar mis ojos cada noche, quede rodeado por ángeles guardianes que velen mi reposo hasta el amanecer. San Benito, tú que has sido invocado durante siglos como protector contra maleficios y hechizos, extiende ahora tu manto protector sobre todos los aspectos de mi existencia. Que ningún rincón de mi vida quede expuesto o vulnerable. Que tu medalla bendita, símbolo de tu poder contra el mal, me acompañe espiritualmente a donde quiera que vaya. Te suplico que intercedas para que mis palabras sean purificadas, que no pronuncie maldiciones inconscientes sobre mí mismo o sobre otros. Enséñame el poder creador que tienen las palabras y cómo pueden convertirse en profecías autocumplidas. Que mi lengua solo sea instrumento de bendición, verdad y edificación. San Benito, por tu mediación, que mi vida profesional quede libre de sabotajes y obstáculos de origen maligno. Que los proyectos que emprendo con honestidad y esfuerzo no sean bloqueados por fuerzas invisibles. Que mi creatividad fluya sin impedimentos y que mis talentos den fruto abundante para gloria de Dios. Intercede para que mi percepción de la realidad sea clara y no distorsionada por influencias negativas. Que pueda ver las situaciones de mi vida tal como son, sin exageraciones pesimistas ni temores infundados. Libérame de esos lentes oscuros a través de los cuales el enemigo quiere que contemple mi existencia. San Benito, ayúdame a comprender que muchas maldiciones tienen su origen en mi propio interior, en pensamientos negativos, palabras destructivas y actitudes contrarias al Evangelio.
Enséñame a vigilar mi mundo interior para que no se convierta en tierra fértil donde el mal pueda sembrar sus semillas. Te pido que intercedas por mi familia extendida, que tíos, primos, sobrinos y todos aquellos unidos a mí por lazos de sangre queden bajo tu protección especial. Si alguna maldición generacional ha afectado a nuestro linaje, que hoy quede completamente rota y que desde este momento solo fluyan bendiciones de generación en generación. San Benito, por tu poderosa intercesión, que mis decisiones futuras sean guiadas por la sabiduría divina y no manipuladas por influencias externas negativas. Que en cada encrucijada de mi vida pueda discernir claramente el camino que me acerca a Dios y distinguirlo de aquellas opciones que, aunque atractivas, podrían llevarme a la oscuridad. Intercede para que mis relaciones amorosas queden purificadas de toda influencia dañina. Si mi corazón ha sido manipulado para atraerme hacia personas que no me convienen, que hoy quede liberado. Que pueda reconocer el amor verdadero que edifica y distinguirlo de aquellos vínculos que solo me drenarían espiritualmente. San Benito, tú que conoces los ardides del enemigo, ayúdame a identificar las distracciones sutiles que me alejan de mi propósito divino. Esas pequeñas tentaciones que parecen inofensivas, pero que lentamente me desvían del camino correcto. Dame la claridad para reconocerlas y la firmeza para rechazarlas. Te suplico que mi creatividad sea liberada de todo bloqueo de origen negativo. Si alguna fuerza oscura ha intentado apagar la chispa divina en mí, que hoy quede completamente neutralizada. Que mis dones y talentos fluyan libremente para llevar belleza y verdad a un mundo necesitado de ambas. San Benito, por tu mediación, que mi capacidad de perdonar sea fortalecida. Enséñame que el resentimiento es una cadena que me ata a aquellos que me han herido y una puerta abierta para que el mal siga actuando en mi vida. Dame la gracia de perdonar como Cristo perdonó, desde lo más profundo del corazón. Intercede para que mi vida de oración sea protegida y profundizada. Que los momentos que dedico a la comunicación con Dios no sean interrumpidos por distracciones de origen maligno. Que pueda experimentar la dulce presencia divina sin interferencias y que esos momentos se conviertan en fuente de fortaleza contra todo ataque. San Benito, ayúdame a romper con prácticas, hábitos o entretenimientos que, aunque socialmente aceptados, podrían abrir puertas a influencias negativas en mi vida. Dame el discernimiento para identificarlos y el valor para alejarme de ellos, aunque esto signifique ir contra la corriente de la cultura actual. Te pido que mi autoestima sea sanada y fortalecida en la verdad de quién soy ante los ojos de Dios. Que las mentiras que el enemigo ha sembrado sobre mi valor y mi identidad queden completamente desmanteladas. Que pueda verme a mí mismo con los ojos compasivos y amorosos con que me ve mi Creador. San Benito, por tu intercesión, que mis sueños y visiones para el futuro sean purificados. Que pueda distinguir entre aquellas aspiraciones que vienen de Dios y me llevarán a la plenitud, y aquellas que han sido plantadas por la vanidad o la influencia externa y solo me conducirían a la frustración. Intercede para que mi capacidad de resistencia espiritual sea fortalecida. Que ante las tentaciones y pruebas no me quiebre fácilmente, sino que, como el acero templado en el fuego, emerja más fuerte y resistente. Dame esa firmeza interior que te permitió mantenerte fiel, incluso en las circunstancias más adversas. San Benito, te pido que mi sensibilidad hacia lo sagrado sea agudizada, que pueda percibir la presencia de Dios en los acontecimientos cotidianos y no sea engañado por falsas manifestaciones espirituales. Dame ese don de discernimiento que te permitió reconocer la autenticidad de las experiencias divinas. Te suplico que intercedas para que mis espacios virtuales queden protegidos. En esta era digital,
donde las influencias negativas pueden llegar a través de pantallas y redes, extiende tu protección sobre mi interacción con la tecnología. Que lo que vea, escuche y comparta en el mundo virtual no contamine mi espíritu. San Benito, por tu mediación, que mi capacidad de resistir la presión social sea fortalecida. Que no ceda ante costumbres o modas que, aunque popularizadas, podrían alejarme de los valores evangélicos y exponerme a influencias dañinas. Dame el valor de ser diferente cuando ser igual significa comprometer mi fe. Intercede para que mi libertad interior sea restaurada completamente. Si alguna adicción, dependencia emocional o patrón compulsivo me mantiene cautivo, que hoy queden rotas esas cadenas invisibles, que pueda experimentar la verdadera libertad de los hijos de Dios, sin ataduras que limiten mi crecimiento espiritual. San Benito, ayúdame a comprender que la humildad es mi mejor protección contra las fuerzas del mal. Enséñame que cuando reconozco mis limitaciones y mi necesidad de Dios, cierro las puertas a la soberbia, que es la grieta por donde entran muchas influencias negativas. Hazme pequeño ante Dios para ser fuerte ante el enemigo. Te pido que mi capacidad de discernimiento sea afinada como un instrumento musical, que pueda distinguir claramente entre lo que proviene de Dios, lo que surge de mi propia humanidad y lo que podría tener un origen negativo. Dame esa claridad interior que te permitió guiar a tantas almas por el camino correcto. San Benito, por tu poderosa intercesión, que todo objeto, lugar o relación que haya sido utilizado como canal para maldiciones o energías negativas hacia mí, quede completamente purificado. Que el poder de Dios transforme lo que fue instrumento de oscuridad en vehículo de luz y bendición. Intercede para que mi camino espiritual quede protegido de desviaciones y engaños. Que no sea seducido por doctrinas falsas que prometen protección o poder a través de prácticas contrarias a la fe verdadera. Manténme firme en la tradición que tú mismo defendiste y enriqueciste con tu vida santa. San Benito, te suplico que mi capacidad de perdonarme a mí mismo sea sanada, que pueda dejar atrás la culpa paralizante por errores pasados que pudieron abrir puertas a lo negativo en mi vida. Enséñame que la misericordia de Dios es más grande que cualquier falta y que su gracia puede transformarlo todo. Por tu mediación, que mi historia familiar sea sanada hasta sus raíces más profundas. Si en generaciones pasadas hubo participación en prácticas oscuras, pactos negativos o maldiciones pronunciadas, que hoy el poder purificador de Cristo alcance esos acontecimientos y los redima completamente. San Benito, ayúdame a comprender que la verdadera protección no consiste en amuletos o rituales, sino en una relación viva y personal con Dios. Enséñame que la oración sincera, los sacramentos y una vida conforme al Evangelio son el escudo más poderoso contra toda influencia maligna. Intercede para que mi comunidad de fe sea un espacio de verdadera protección y crecimiento espiritual. Que las personas con quienes comparto mi camino religioso sean auténticos compañeros que me acerquen a Dios y no influencias que, aunque bien intencionadas, podrían desviarme sutilmente. San Benito, te pido que mi salud emocional sea restaurada completamente, que mis sentimientos sean equilibrados y no fluctúen de extremo a extremo como resultado de influencias negativas. Que la paz interior que solo Dios puede dar se convierta en mi estado habitual, resistente a las tormentas externas y a los ataques invisibles. Por tu intercesión, que mi capacidad de concentración sea liberada de toda interferencia. Si fuerzas oscuras han intentado nublar mi mente o dispersar mis pensamientos para impedirme orar, trabajar o estudiar efectivamente, que hoy queden completamente neutralizadas. Que mi mente sea clara y enfocada como un rayo de luz.
San Benito, tú que conoces el valor del trabajo honesto, ayúdame a comprender que la laboriosidad es también una protección contra muchos males. Enséñame que las manos ocupadas en tareas nobles son menos vulnerables a las tentaciones que el ocio puede traer. Que mi trabajo diario se convierta en oración y en escudo. Te suplico que intercedas para que mi intuición espiritual sea purificada y agudizada, que pueda sentir en lo profundo de mi ser cuando algo no proviene de la luz, aunque externamente parezca bueno o inofensivo. Dame esa sensibilidad interior que te permitió detectar el mal incluso cuando se disfrazaba de bien. San Benito, por tu poderosa mediación, que todo espacio donde habito o trabajo quede limpio de residuos energéticos negativos. Si en esos lugares ocurrieron acontecimientos dolorosos que dejaron una huella invisible, que hoy sean completamente purificados por la presencia sanadora de Dios. Intercede para que mi capacidad de resistencia ante las pruebas sea fortalecida, que no me derrumbe fácilmente ante los ataques o las dificultades, interpretándolas como señales de abandono divino. Dame esa firmeza interior que te permitió mantenerte en pie incluso cuando el enemigo intentaba quebrar tu espíritu. San Benito, ayúdame a descubrir en la palabra de Dios una fuente inagotable de protección y discernimiento. Enséñame a nutrirme diariamente de las Escrituras, encontrando en ellas la luz que disipa toda oscuridad y la verdad que desenmasca toda mentira del maligno. Te pido que mi sensibilidad hacia lo bello y lo bueno sea restaurada, que pueda apreciar la belleza que Dios ha creado y la bondad que ha sembrado en los corazones humanos. Libérame de ese velo de negatividad que el enemigo intenta poner sobre mis ojos para que solo vea lo feo y lo malo a mi alrededor. San Benito, por tu intercesión, que todo vínculo malsano que me ate a personas, situaciones o recuerdos tóxicos sea cortado de raíz. No para fomentar el rechazo a los demás, sino para establecer límites saludables que protejan mi paz interior y mi crecimiento espiritual. Intercede para que mi capacidad de reconocer la presencia de Dios en lo cotidiano sea agudizada. Que no busque señales extraordinarias o manifestaciones espectaculares, sino que descubra la acción divina en los pequeños milagros de cada día. Enséñame que esta conciencia de Dios es un poderoso escudo contra el desaliento. San Benito, te suplico que mi relación con la naturaleza sea sanada y purificada, que pueda contemplar la creación como reflejo de la belleza divina, sin caer en visiones panteístas o prácticas que, aunque parezcan inocentes, podrían abrirme a influencias contrarias a la fe verdadera. Por tu mediación, que mis finanzas queden liberadas de toda maldición de escasez o despilfarro. Si alguna fuerza negativa ha interferido con mi prosperidad legítima o me ha empujado a hábitos financieros destructivos, que hoy quede completamente neutralizada. Que mis recursos materiales fluyan sanamente para cubrir mis necesidades y ayudar a otros. San Benito, ayúdame a comprender que la verdadera purificación comienza desde dentro. Enséñame que un corazón lleno de amor, gratitud y alabanza es una fortaleza inexpugnable para las fuerzas del mal, que mi interior se convierta en un jardín donde solo crezcan flores que agraden a Dios. Intercede para que mi vida de oración sea profundizada, que no me conforme con repeticiones mecánicas o peticiones superficiales, sino que busque esa intimidad con Dios que transforma el alma desde sus raíces. Enséñame a orar como tú lo hacías, con todo el corazón y toda la mente. San Benito, te pido que mi capacidad de agradecer sea restaurada y ampliada, que pueda ver las bendiciones que me rodean incluso en medio de las pruebas. Muéstrame que la gratitud es un antídoto poderoso contra las maldiciones, pues donde hay agradecimiento sincero no puede prosperar la negatividad.
por tu poderosa intercesión, que todo temor irracional sea expulsado de mi vida. Esos miedos paralizantes que no tienen base real, pero que el enemigo utiliza para mantenerme cautivo e impedir mi avance. Lléname de esa confianza inquebrantable en Dios, que fue tu característica distintiva. San Benito, ayúdame a comprender que la paz interior no es ausencia de problemas, sino presencia de Dios. Enséñame a cultivar esa serenidad profunda que nace de la certeza de ser amado infinitamente y que ninguna fuerza externa puede arrebatar. Que esta paz se convierta en mi escudo contra toda perturbación. Intercede para que mi historia personal sea reescrita desde la perspectiva de la redención. Que pueda ver cómo Dios ha estado presente incluso en los momentos más oscuros, transformando en bendición lo que el enemigo planeó para mi destrucción. Enséñame a leer mi vida con los ojos de la fe. San Benito, te suplico que mi hogar se convierta en un santuario inexpugnable para las fuerzas del mal, que cada rincón quede impregnado de presencia divina, que el ambiente que se respire sea de tal paz y armonía que cualquier negatividad se sienta incómoda y huya de inmediato. Que sea un refugio seguro donde mi familia y yo podamos descansar sin temor. Por tu mediación, que mis sueños nocturnos sean protegidos y purificados. Si durante el descanso he sido vulnerable a influencias negativas que perturban mi paz o siembran ideas destructivas en mi subconsciente, que hoy queden completamente neutralizadas. Que mi sueño sea reparador y mis noches tranquilas. San Benito, ayúdame a distinguir entre la culpa sana que me lleva al arrepentimiento y esa culpabilidad enfermiza que el enemigo utiliza para mantenerme paralizado y alejado de la misericordia de Dios. Enséñame que el Padre Celestial no me condena, sino que siempre me ofrece una nueva oportunidad. Intercede para que mi capacidad de perdonar sea ampliada hasta límites que ahora me parecen imposibles. Que pueda extender misericordia incluso a quienes consciente o inconscientemente han intentado dañarme a través de prácticas oscuras. Muéstrame que el perdón es mi liberación, no la de ellos. San Benito, te pido que mi visión espiritual sea agudizada, que pueda ver más allá de las apariencias y discernir las verdaderas fuerzas que operan detrás de situaciones aparentemente casuales. No para volverme paranoico, sino para ser prudente y protegerme adecuadamente de influencias dañinas. Por tu poderosa intercesión, que todo objeto, imagen o recuerdo que se haya convertido en un ancla para energías negativas en mi vida, sea identificado y neutralizado. Que pueda desprenderme de aquello que, aunque aparentemente inofensivo, podría estar funcionando como canal para maldiciones o bloqueos espirituales. San Benito, ayúdame a comprender que la mejor defensa contra las maldiciones es una vida de bendición activa. Enséñame a bendecir constantemente a mi familia, a mis amigos, a mis enemigos, a los extraños, a las situaciones difíciles. Que mi boca se convierta en fuente inagotable de palabras constructivas y alentadoras. Intercede para que mi pasado quede sanado en sus raíces más profundas. Si en momentos de vulnerabilidad, ignorancia o rebelión abrí puertas a influencias negativas en mi vida, que hoy queden completamente cerradas por el poder de la sangre de Cristo y por tu intercesión poderosa. San Benito, te suplico que mi relación con la autoridad sea sanada. Si por experiencias negativas he desarrollado resistencia o rebeldía hacia las figuras de autoridad legítima, ayúdame a sanar esas heridas. Enséñame que la obediencia sabia, como la que tú practicaste, es un escudo contra muchas influencias dañinas. Por tu mediación, que mis relaciones familiares queden libres de patrones tóxicos que se han repetido generación tras generación. Esos ciclos de violencia, abandono, adicciones o comunicación destructiva que parecen una maldición sobre mi linaje.
que hoy queden completamente rotos para dar paso a nuevas formas de amarnos y respetarnos. San Benito, ayúdame a reconocer la belleza y el poder de los sacramentos como canales privilegiados de gracia y protección. Enséñame a valorar la Eucaristía, la confesión y los demás sacramentos como encuentros transformadores con Cristo que me fortalecen contra toda influencia maligna. Intercede para que mi capacidad de resistencia espiritual sea aumentada día a día, que como el acero que se templa en el fuego, las pruebas y tentaciones, lejos de quebrarme, me fortalezcan y purifiquen. Dame esa firmeza interior que te permitió mantenerte fiel incluso cuando el enemigo atacaba con todas sus fuerzas. San Benito, te pido que mi libertad para elegir el bien sea restaurada completamente. Si hábitos negativos, adicciones o patrones de pensamiento destructivo han limitado mi capacidad de optar por lo que me construye, que hoy queden rotas esas cadenas invisibles, que pueda experimentar la verdadera libertad de los hijos de Dios. Por tu poderosa intercesión, que toda energía negativa acumulada en mi cuerpo, mente o espíritu sea completamente disipada. Que la luz sanadora de Cristo penetre hasta lo más profundo de mi ser, transformando lo que ha sido dañado y restaurando lo que ha sido robado por las fuerzas del mal. San Benito, ayúdame a comprender que la humildad no es negación de mis dones, sino reconocimiento de su origen divino. Enséñame que cuando atribuyo a Dios todo lo bueno que hay en mí, cierro las puertas a la soberbia, que es la grieta por donde entran muchas maldiciones en nuestras vidas. Intercede para que mi esperanza sea inquebrantable, incluso en las circunstancias más adversas, que no ceda al desaliento cuando las pruebas se prolonguen o las soluciones no lleguen de inmediato. Dame esa confianza tenaz en la bondad de Dios que te sostuvo en los momentos más difíciles de tu camino. San Benito, te suplico que mi capacidad de percibir la belleza y la bondad sea restaurada. Si la negatividad ha nublado mi visión, haciéndome ver solo lo malo a mi alrededor, que hoy ese velo sea removido. Enséñame a descubrir los signos de la presencia amorosa de Dios en cada situación y en cada persona. Por tu mediación, que mi relación con el tiempo sea sanada, que no viva ansioso por el futuro ni atrapado en los remordimientos del pasado, pues ambas actitudes me vuelven vulnerable a las influencias negativas. Enséñame a habitar plenamente el presente, único momento en el que puedo encontrarme con Dios. San Benito, ayúdame a valorar el poder de los pequeños actos de bondad y fe. Muéstrame cómo esos gestos aparentemente insignificantes van tejiendo un manto de protección a mi alrededor. Que mi vida cotidiana esté llena de esas semillas de luz que, aunque diminutas, tienen el poder de disipar grandes oscuridades. Intercede para que mi capacidad de comunión con los demás sea profundizada. Que comprenda que no estoy solo en esta batalla espiritual, sino unido a toda la Iglesia, tanto la terrena como la celestial. Que esta conciencia de pertenencia a la gran familia de Dios me fortalezca contra todo aislamiento que el enemigo pudiera intentar. San Benito, te pido que mi creatividad sea liberada para servir a propósitos nobles. Si bloqueos de origen negativo han impedido que mis dones y talentos se expresen plenamente, que hoy queden completamente neutralizados. Que lo que Dios ha sembrado en mí pueda florecer sin impedimentos para su gloria y el bien de los demás. Por tu poderosa intercesión, que mis metas y aspiraciones sean purificadas. Que pueda distinguir entre los deseos auténticos que nacen de mi verdadero ser y aquellos que han sido implantados por influencias externas o por el espíritu del mundo. Guíame hacia los objetivos que están en armonía con mi propósito divino. San Benito,
Ayúdame a aceptar con humildad que la lucha contra las influencias negativas no es un evento de una sola vez, sino un proceso continuo que requiere vigilancia y perseverancia. Enséñame a no bajar la guardia cuando las cosas van bien, ni a desesperarme cuando enfrento nuevos desafíos espirituales. Intercede para que mi capacidad de ver el lado positivo de las situaciones sea restaurada. Que no me deje atrapar por el pesimismo que el enemigo intenta sembrar en mi corazón. Muéstrame que incluso en las circunstancias más difíciles hay oportunidades de crecimiento y bendición que la mirada de fe puede descubrir. San Benito, te suplico que mi relación con el dinero y los bienes materiales sea sanada, que ni la codicia ni el apego excesivo a las posesiones abran puertas a influencias negativas en mi vida. Enséñame el justo equilibrio que te permitió usar los bienes de este mundo sin que tu corazón fuera esclavo de ellos. Por tu mediación, que todo temor irracional sea expulsado de mi vida. Esos miedos que no tienen base en la realidad, pero que el enemigo utiliza para paralizarme y robarme la paz. Lléname de esa confianza inquebrantable en la protección divina que fue tu característica distintiva. San Benito, gracias por tu poderosa intercesión en este día. Siento cómo las cadenas invisibles comienzan a romperse y la luz de Dios penetra en aquellos rincones de mi vida que habían permanecido en sombras. Con tu ayuda me levanto hoy para caminar con un espíritu renovado, libre de toda maldición y lleno de la presencia purificadora de Dios. Con profunda gratitud me despido de ti, sabiendo que tu protección me acompañará en cada paso de mi camino. Dame la fortaleza para mantener esta libertad espiritual que hoy he recibido, viviendo conforme a los valores del Evangelio y siendo yo mismo un canal de bendición para otros que, como yo, necesitan ser liberados y purificados. Hermano, hermana que has elevado esta oración con fe y esperanza, recuerda que las bendiciones de Dios ya están fluyendo en tu vida. No dejes que esta experiencia de liberación quede solo entre tú y el cielo. Comparte este mensaje de esperanza con aquellos que aún viven en las cadenas del miedo y la desesperanza. Suscríbete a nuestro canal para recibir diariamente estas poderosas oraciones que transformarán tu vida espiritual. Dale me gusta a este video para que pueda llegar a más personas necesitadas de liberación y purificación. Comenta tu testimonio de cómo San Benito ha obrado en tu vida después de esta oración. Y no olvides compartir este video con tus seres queridos, porque nunca sabes quién está luchando silenciosamente contra maldiciones invisibles. Tu acción hoy puede ser el primer paso en el camino de liberación de alguien más. La comunidad de fe que estamos construyendo aquí es un escudo de protección contra las fuerzas del mal. Amén.